Чайгылуку нервна пресен кунпазн пистан пурнгулар бас рахат сутар дохтанхта жан полганар. Урнимистан сгара ол кибер лукуне иртсхте пиай магандага сос пилтералнан музее. Пюльга кунпазу лукун по музейнан пишчилна шардылды. Достаточно тяжелые трущатган ал начуто скёр постанан писчил иртарды. Ал чуток же за Иван Колчинаев, арбан сухринде путасте тапалган археологтар тархан плекшилера ане хуртуях тастан палазиттананар. Ол кузене алда артис тигер алтндаға музей түстирдин иршардыгалган. Писчил аразна пу тархан ордызнзар нинче алжи кинпарды. Пюле дёк сос пилтернан. Шағынғы аларның жұтық жылары келген жоны ұдырлерға, сейлерға көп күз салдылар. Күнпазы үлікінні иледі шыныр байрамнып жалар. Хакас жонды ұлы дөк қажының таңықтылжын күн болған. Хамкызы Валерий Чебачаков ұрықтың келген алжыларының шезінің от енені азырерға темнінші. Литва жерінің үнітін бұ күнді пісер келген алжылар шиті хұст таңмылап шыққан қалас иткелдірлер. Сызылшардан келген алжылар арасында күрен өскін шеріне сағынып келген кізілер. Полкне давно темненгас, Валерана давно танчим, ширим зир базрага, удакильчим. А нагар, а мне, мнда мне шир парде, а не пельгем, но полбам. А нагар, ширим зир, ширим диега шонзар, килега шуректе улниме тен, саблинче, тохче. Анаңар ұда келігі сақынчем, анаңын келгім. Түрен жерім Қызыласов район жонымның жері. Анаңар Қызылжырдың аны піліп, өгірініп, сағынып, андар бер келіп. Қызылжырды ұжы елет үшті барым. Кем болып тоқ жүзер? Мен әметексім. Прай жылым анда ол 9-та туғандым. Анаңары мұндағы тадыр шерлерінді 9 жатқан шайянлар емнепше кісілерді. Анаңар біз прай бер келіп ол немені шақсы етшебіз. Анаңары ол немен зер келігі барығы тоғынығы. И тоғазығы ол неме шақсы тоқынши шүреке амыр ақырши азақтарға күс берши и олы кізлерге и балыларға и ипші кізлерге и ир кізлерге шақсы күс берши анаңар ол немені сақ бер келшебіз шүректері біз ассебіз қарақтарыз күрші Азақтарыз шүрше, біздің жерізе отыса, тағыларға, оттарға, шақияқтарға, біздің шаянларға. Анаңар ол немі кізінің шүртозында елбік немі болшы. Сырдың қады келген кізілер кем олар? Басқа-басқа жон, тадыр жон, қазақ жон, Прибалтиканың келген кізілер. И... Мен оларды пөніні көрдім. Біде шоқтасқанда ұжы тұғын кізі болшелір. Жүреке прем амыр шарқ келді. Анаңар мен аны все время сақтшым. Ол немі прай кізінің жүрегінді тұқтшы. Мен
Индияда болгам. Анда болганда андар келгенде прямо пус ширге келген шлип дирде. Анаңар шир бир. Шун бир. Анаңар прайшон. Талай кистреш штапшылан шон. Мандаш штапшылан шон. Улпыр шон. И тигр аязы болшатса, ширшим жағы болшатса, шүректі амыр. Балық асқы үссе, қиға үссе, тоқыстарын итшелер, ұлығыларын ұлығылап шелер. Аның ал ол немені бүді ет жақсы неме. Аның ал ол ұлығы тоқыс, жарық тоқыс, ол тоқысты едігін ады. Пүлі бұл музей пешіл толтыршы, қайды пасағызын келгізер қайды білдірші мұнды? Мұндық музей өзімнің жерінде болдым. Анаңар алғыс болзын жолға мұнда тоқын шытқын. Олардың жүректері үлбік, ол тоқыс, шақсы тоқыс, шарық тоқыс. Жүректері ұлық болзын, шарықтары шарытсын. Ол шарықтарды олардың тоқыс ұлығылып, олардың сұрынып, олар зар айланып, бұрай жүн келдір, сұрыр, и көрір. Мағат па мұнда сұрырге? Естік, естік. Тигір прям, тигірнің көгі мұндайлық шымжық, амыр, шарық, и күстігі. Илбек күстіг. Сенінде. Байрам Напарча музейнің ұстаушысы Татьяна Тюкпеева, күстінчік шәйші сақысы кізі, музейнің тоғызын теледеріне көп күрсілші. Ол Пукерікті пастан кізі Игор Курдюковты арнасынан адапша, Пазапу күн соз білдіріндегі музейзер өнітін келген район пазы Юрий Курлаевке, Пазада пасқа район ұстандағы кізлерге арнасылық данығылар шетірші. Ол күн по музейзер уға шапсық алжылар шылыстыр. Тонан шықтары шихайдық шапсық. У вас очень интересный головной убор. Захотелось шить бисером. То есть я достаточно долго езжу в Хашу, в Хакай. Ну, ваша, она же моя Хакасия. То есть я из Красноярска. Тут недалеко я познакомилась с вашими местными людьми, которые... Встречают меня, я приезжаю сюда как домой, очень гостеприимно, радушно. Вот. И видя вот эту красоту, вот, украшения женские очень красивые. То есть сначала я покупала это, все одевала на себя. Но как-то приехала домой вот в этом вашем украшении, соседка девочка говорит, а вы мне сделаете такое же? Я взяла и сделала. А потом вот сделала. Вот. Я просто делала обод, вот шила-шила, вот это получилось. А в этом музее впервые? Нет, мы были в этом музее. Кстати, у меня есть очень красивая съемка. Мы приезжали сюда, вот у нас гости приехали с Литвы. Мы как бы тоже с ними приехали к Валерию Николаевичу. И мы с ними же были здесь, получается, 2 года назад. Вот Валерий Николаевич проводил обряд. И мы были здесь. Нас очень радушно встретили. Вот наряжали как раз ваши национальные костюмы. С очень хорошим настроением отсюда уехали. Я с удовольствием сегодня сюда приехала. Не знаю, что праздник, просто приехали в гости. Как бы такой день достаточно значимый, да, в нашем там планетарном цикле. Вот, и мы приехали, потому что здесь простор, открытые места, очень мощная энергия, в которой хочется быть. Приехали побыть и попали на такую день. Мама у меня хакаска, отец украинец. И мне захотелось вот... А где вы живете? Я живу в Красноярске. И, в общем-то, и выросла в России. Ну, и не в Хакасии. Хакасию для себя открыла буквально 2 года назад. Захотела вернуться к своим корням. Вот. У вас красивый пытаюсь. Наряд. Я стараюсь. В нем уже чувствуете себя по-другому? Да, совершенно по-другому. Я хочу сказать, что я настолько уютно чувствую себя в Хакасии, буквально практически как дома. Для меня это очень трогательно, когда я приезжаю сюда. Я считаю, что я наконец-то нашла то место, где вот, и мне настолько хорошо, и всегда хочется возвращаться, и возвращаться, и возвращаться. Я очень люблю эту землю, на самом деле.
мандах, аймах, селек, череп стердин, а хайреллер гнада, и пстанда дарчу у нас, кюдерлер, и пикулер, азаха, пиктурерлер. Орындағы шайш ұстарының ойынын көрген кіздер көп олбан. Прайда шон хакас шестері көздені хринді шылыспырттыр. Шест ебініп келген кіздер пыстың шонының астаман хайди пай көз салтырлар. Басқада шонарының кізілері хынып бұтхы ханшып шейлер, айран тадыр арағасын амзап шалар. Мат кешігі алдан келген Сергей Чебадаев барының шест хайди етілшіткін көзтше. Бар достижен урок сделал. Пар да мариновать пошел на тусхум, туз, перец и майонез, чтобы пар смешать полго. Мы на алм находить чем полерлер. Майонез им еще кто мон. Майонез шоқты мұналды сметананың сметенің арылы жым боларлар. Пар құрық ол, чтоб мұндық шымжық болған, әнеме болған, әйді ашей немізді. Аның, әнеме? Мұндық бар бекешіне сұғыр жоқ болған, күстілі, әнеме, қойлып сұғыныр аны. Или, әнеме, шашлықты жіліп, ағысты шазабал, ағыс, үттірі соқып шашлық жіліп, ағысты қойлып сұғыныр аны. Сос пилдер алда пызык холык ипшелер бары, бу шестер көзінде шақсы көрін барған. Музей бүдір салғында алдағы шықты салы көгілік болсықты ба? Ну, хайды, хайды да хаймран спаш, уйхо чатыл шоқ цилдетші, кызлер кесчілер, ал жылдар өкіл көтсі. Ну, тоқ спар кызлер ке, ну, хайды, онды дылған ал, немесам, кесчілер, бастағы жылдар да бас, келген дырманды, ну, найлы, хайды деге. Самзар пельтшан, клуб чогол, школа чогол, придень чогол, магазин антермин придень чогол, а музей, полсханда кизлергичи, хайда да чуртас, хайнапсхан сили пельтши. А ма чис типнеп ма манжохтан? Я кундоза манжохтан там, нема эзэк чис, килган чон... Чеп күрзінт, но та іпші бозның қайтауды оңдай чесетігі анағары жонын алдына сұқыры көтіп сұқым. Бастағызына? Бастағызына. Ну, мұнды чағынды бастағызын сұқым. Қайдарды барырғы аны темнергі арсыңызды бұтыршы. Епті бұлшытқынды күстеніпсіп, сүрініпсіп. Сыр үркі біз сұрттар зар кем тұқшы? Балылар тұтқын апсағы маңғады. Балылар тұтқын үркілі баш келгенір, балық деп кезе баш келгенір. Ну, бейді. Ну, сонға қозымның білізімні көзді көті. Оңдайымны білізімні көзді көті. Людмила Васильевна Ачитаевның столы хринді ең көп шоншылыс барғынға көй болған. Сыр, бұзлақшып көшчелер. Талғын намышты, яблық кендерлер, ботқы, қалбен бәрі, қандос барғын чипскіндер. Не шаңғы, сливышны масло намашты, ешті свежий масло. Топленый ғайық, пирог мұны жүргі. Амин бұрай бозым ішім, талғын бұрай. Вот этот тоже. Все, айрын еще там пшюре, арче, так нет, пшюре, айрын аран. Хайдах балах бу? Хуры. Акбан балах. Акбан балах.
Вот адлык біз шатлылыр. Тимі саған жақсы. Олар тұстанынныр бай? Иә. Қажет пішелдір күміс. Күмісілі тұстанын. Шитер тұтмағанды ашығымыз. Маласолының қазақтың апышылыр. Палықта дейін пішелдер атырды? Иә, мұнды шүті пішелді бақты пішелсін. Дағы бұн қостыр, әпірай. Сыр ұшашты, сос білді бітті? Да, біз, мен позымның нонтын, ұлы нонтын. Анды шүті пішелсін. Өнөтін өлігінге келдер, иә? Өлігінге өнөтін келсесін. Қадық өлігін болдым, біз келбен болмен жерсін, келі жерсін. Шақсы жер, бірай маға тәнім ашығын. Андырды музей ары маға бия? Музей, на, маға. Өнөтін біз мұнды, біз бұл музейдің үшін көп жүргіз тұржы. Бұл тағыларды бірай пішіргіз. Бірай хостерді, бірай көріп, бірай... Время керек болды, позыпсыз, шил басыпсыз, и тастыр бірай бұл оба алырды бірай, қайды қостыр бірай, тіліп аны, сұрып бірай аның, карчықасып аның, Москвазы бірай, түркіз бірай, бірай қады еткіз, көп кізін тұрмын мінді. Амбе жас бірғанды, кізлер шыл шықынды жақсы, үрінстік, бұл, Мұндығы үлігін рет келсілер мұнды, туристер аның мұның келсілерді, Американың, Германның келсілер бәлді, көп жердің келсілер мұнды. Бұл жақсы, неге үріністі. Сос пілдеріні қосы алардың шұтық жылары қажанда мұндық бәрімні көдірігі болысы алар. Тайғы порынды шұтып шығын қызлардың тамағының да көрінші. Өнөтін бұл көздіге кімнен әргі сетік болғын малай күніңзай мұндық шесті шіпшездір бі? Саған күніңзай шіпшестет шоқ деке жәрі. Кімнен әгі мұға ар болыру, бұл сезін пішіп, сезіп, кісаны маңызда жұсалды. Тайғылып жүршездер? Тайғылып жүршездер. Сағам жағын тайғыларды қалпы жоқ, алам ұрықы тайғылардан ақыршы үшкір қайдық. Тайға андырды қорып ше? Біз тайғыды түштіп жатқан қызлар андыр. Жүре көп солғып ше? Мана алдында қайды қойық тайғылар, жүз тайғылар болжам. Біз түрінде бетте болға жаңызып са. Ам ғу жазылы қалып бар. Ам анды бұранемі, таға базына скейсен, ғу жазы бұранемі көріп жа. Аңынар да жоқ болшы тесші, сөйте жоқ дегі бұранемі құрғып шы. Ана балғыңыздыры, біздің кейбірлік жүйісте башқа бұл болды жа, я? Жүйісте. Мына алдында біз кішігді қайды күй байымақ оқтың жүйіс етір қопсам, күйбіз ешіткілі пары жоқ дегі жәреші. Бұл үлкін пары базы бұл музей тоқын шатқан сарқостиялардағы жынған өнім бірші. Сабыры беде аралас жүз, біз аралас базы кем аралызы. Қаташ жылдың үлкін біз аралызы керексіз. Анды бұл үлкін әрге жүрсіз. Нұргел бұл байран жоқ едіп сүкінер аманар. Құтым байрам байдық. Қосыз-қосызды күйіштесі біздің жөндігені. Сос Бектері шеріндегі музей тоқыншытыны бұлы алының нәнеміз кексі ұлығынон ұпал шөбінің жұртысына натын керді. Ал жылар туристер келшелер біздің Башамонский сельский совет басқа жүрді естіліп бар шезіп. Республика санды и ну кемес болдық бар болшы мұнды чол өткенір тыңдамаға чол өтпендір но чол сақшым праймаға толды кризисын сұсып түсері чол өтері керек мұндық жолмын қызлерде жүрігі қымыстыр ана үшін сақшым аны астағы наверны сұсың құлық басықтыр ғынады жоқ дегені мұндағы коллектив маға толыр тоқыншылыр күйірінші тоғыз олардың есе біздің бастықтыр болысылыр ақшымың ұнағы болысылыр ұзақшымында музей жүктер
Чонга ол керек болды. Алдағы чонга. Чонга керек болды. Мында қалаға чичкалы аңзымағы, чтоб сен бұл өтсос, сен большой монықтен емес, ғылардығын емес, именно сен бұл өтсосы, как сен кішек ал санатшы, мында тұрылар астанақ, и мында қады да просто немен, қазіге, тоқ спарызы, қанжы декізіге ұлы тоқ спарызы. Аңды да, ұлдар нінде мағат. Хакас сестерін кемен ұстарының арасында өзін жауырынға тұрысқан қызыл қара суғалының шұтық жүзі Надежда Тюкпиекова. Экін жауырында полпарған сос пилтер алдағы ұс Людмила Читаева. Пастағы орында қолға кергенір кербі алдан келген ақ тұры піргістің аралшылары. Күнні ұдырлейбістер, қадетшелер, күнні қади ұдырлейбіз, әдек шүртейбіз, анан арсағыншам. Бозымның шүренен, прайменің шоным, тадарларым, хакастарым, хакетпшелер, шасқышы, шақсы шұрталар, арлық жеріміздің үшін бүде шүртергі шақсы шарир. Алғыз. Әйзін арлық арғыздар. Қажын бұл жер түдіргіндер бұл музейді. Как раз біз мұнды болғарыз. Сағам қанжы шеу ұжы ерткін. Сағам менің ұжы немі таныстарым басқа шерлерді бар. Бүгін келгендер ұжы үскін мұнды Прибалтикадым. Мензер кіселер ұжы. Мен андар ұжы алты шел шүксім, хайық шелер. Янда ұжы хади, ну, үгірін шелер. Ходи, пстан чонопс, хам, ну, хамнар ходи, что все ходи, и нема пасшепс, улар и дох пасшелер, кершелер, ищелер, сагам кильгенер, ика, иланта, эвалда. Улар пазардан кильгенер, андартан ахлганер, пусар иткен халас. Сағам ол қаласты как раз бұл күнге ағылғандар. Ол қаласты сағам салп-салпсанды қажын от дүней темнің көпс, анды салпсқым. Е, анды читті құс иділгін. И сағам иланта әлінің келіңер бер. Валерий Чебачаков пыстың шоның киберлерінің пілік жүзі бұл үлікінге ұрықтың Литва жерінің келген алшыларға сөз берші. Добрый вечер. Мы уже не первый раз приезжаем в Хакасию учиться мудрости, учиться связи с природой, учиться узнать себя и многого другого тут в Хакасии, где очень много чудес. Я поздравляю тоже всех с этим чудесным праздником солнца и поклоняясь нашей общей матери земле, желаю всем мира в сердцах, мира в семьях, чтобы были счастливы и чтобы счастливы росли наши дети. Күнге басқы шепс, пыста ұнды бейді болзын, таңда аны үдірлейпс.
халган жатуста шон поосының пұрынғы тамырларына, өбекілеріп студынған чүрті соңдайларына тартылшатқаны әле көрінші. Хакас лукунера полғына сай ертірлісіқаны, пүш өрімге шақсы болса. Аға қосшалар шейтер пазада пасқы шонардың кізілері. Олар пұрынғы хакастарының кертінізін шүріккеріне шағын алшатқынға дөй. Күнпазы үлікінді шылысқын шон, күнін қалғанша сұзын үдісше. Таңдағы ертінді тізін, олар ына күні мұндығы қоңдайынан ұдырлерлер. Отынені азырапшалар, отынеге пазыршалар. Ұлық пазыр келгенде ітсерс. Ұлық пазыр күнге, отынеге. Бұш елге, пстанға елдер әпске, бұш ердің әзіге. Отынды, астамақ салған қызлер, пстан сөстер үсті, отынды, читірзің, өлдер үске, күнге, тигір хан ұсқа, бочердің әзіге. Алғыс, алғыс, алғыс. Мұндық ұлы кейбір толдырған қызының сағызы көңіне толған. Шыршаян қадет үндісті бі күнге кейбірге. Астыр көргіздер бі, нағымар бұроды как келген, аны қия басын че, ештіріңер, чақсы, ешті, ештіп, ештіргіз. И көргіздер, немеге, ояға түйе болсын, болсын, қади, өйт ақтыпшыларге, өйт ақтыпшыларге, өйт ақтыпшыларге, как нежду. И вот анды четі құс салымыз, и анды немеге, ол епекті, еке епек ағы бұндар. Көргіздер, қади. Вот она чақсы правим алуған и чиди читерген кездерден сах старбсты прайзларбстандар сын күнге бучерден элерге бучерден элезиге мағат мазыр сосы хайдиним ойдас папасы вот вот хайди вот стар уезд чилдер вот ток. А соның бұлдықтың болсын. Ну, сағымда, как... Как будто не байсын. Айық, как будто болсын. Ну, ойы... Шитоху санды болған анар ол әдетіс бар. И как раз келген әрі шиты қыз. Педи аймақ шоны шип, танықтады сос білдіріндегі азық музей, босының пес жылын. Аның таңдағы күні ізістік болсын. Күнпазы өлі күнді аралысқын шоның сағынған сағыстары Хадида болсын.